Ja dva dođe. A gdje su ti svi? Gdje su ti? Bez dolje ne kod dolje. Kod kuja, kod? Nema bez dolje u ovu poluga kod vas se gore. A u lušku malo. A ovamo ne rastu, znači mi trebali nešto da nam završe pa ne možemo da nađemo ni noga. Jel je? Nema, Boga. Što, stavite? Nešto trebali smo da uzmemo. Samo vi to radite. Imaš koga... Nema, a? Ne, ja se čije mi bavim. Dobro. Kupi imaš koza? 12 komada i 15 rejera. I što radiš s njima? Gdje se voj zgliba ovako? Gdje? Kako će? A, mi ne smijemo visi kod ovoga kukala ti majka. Jeste opraćao sad kad stiraš? Neće ga volim. On je ovo pomijen plati i opratio ti. A ukrasite mi nešto. A da, pa što ima da ti ukradi? Ti si gore, ne ovdje. Pozdraviš ti njega? A čegovi si? Ko? Ti? Deletić. Deletić? A? Deleta čuveni breč. A ti živiš? Evo mi gore kuće. Tu u brdo. 5 godina u zatvor bio. Ko? A nisi ti? Ne, ne. Ne mo ta, ta, ne zna ja gdje to si, zatvor tu. Jesi bio u vojsku, Deletić? Ne, ne. Pa odakle si u dijelu? A? U dijelu, dakle ti? Donio još davno, moj brat. Mm. Brat ovaj, onaj stari. Znam ga ovaj. Znam ga ovaj. Ajde si, ble, ja to ti se toliko umorio. U šekular. Što je gore? U ribe bili. Što ste radili gore, nešto mazanule? Mazanule, nešto riba. Ajde, gdje, ima posla, ću ti gdje, ću ti gdje. Evo, ima šta da ga pitaš, ništa, ti komandira. Nema šta, ajde, ćera to. Pa šta ima da ti ukradi? Ti si gore, ne ovdje. Pa šta ima da ti ukradi? Ti si gore, ne ovdje. Pa šta ima da ti ukradi? Ti si gore, ne ovdje. Pa šta ima da ti ukradi? Ti si gore, ne ovdje.